Wel, bore da. Bore da. Mae e'n hyfryd i allu agor y gair gyda chi bore yma. A cyn i ni droi at ein ail taith ni yn Genesis, dwi jyst eisiau recapio'n sydyn be welon ni wythnos diwetha gyda Aaron. Athyn ni weld y daith cyntaf yn Genesis yn hanes Adda ac Efa. Athyn ni edrych ar lle wnaethon nhw ddechrau yn yr ardd, yn Eden, ym presenoldeb Duw a dan ffafr Duw. Ond, oedd gyda nhw elyn. Oedd gyda nhw elyn y tu allan iddyn nhw, sef y sarf, Satan. Nath i twyllo nhw, ac wrth gwrs wedyn, wynebodd Adda ac Efa'r gosb. Y gosb am eu pechod nhw o gael eu symud o'r ardd. Yn cofiwch, nath Aaron amlygu ni, nath yr arglwydd hynny oherwydd ei fod e'n gyfiawn, yn llawn cariad, a fel rhiant da, yn dilyn trwyddo ar yr hyn mae'n dweud mae'n mynd i wneud. Eu pechod nhw, derbyniodd Adda ac Efa trigaredd. Trigaredd cyntaf yw ei bod nhw ddim wedi cael eu lladd yn syth oherwydd eu pechod nhw. Ddim wedi cael eu lladd yn y fan a'r lle oherwydd eu gwrthryfel nhw, ond mwy na jyst peidio eu lladd nhw, a rhoi iddyn nhw ar hyn oedden nhw'n heiddi, mae'r arglwydd yn ei ddaioni yn rhoi addewid o ras i Adda ac Efa. Yr addewid yna am had y fenyw, yr had i ni'n heddiw yn gwybod ei enwau, yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd bellach wedi dod a wedi sathru pen y sarf. Yr un sydd wedi concro'r bedd, wedi concro angau yn ei atgyfodiad. Wedi torri gafael y felltith arddynol ryw eisoes, gyda chyflawniad hynny eto i ddod. Mae Adda ac Efa, eu pechod nhw, yn derbyn yr addewid yna am ras yn yr ardd. Dyna pa mor dda yw'r arglwydd iddyn nhw yn Eden, eu pechod nhw. Welwn ni'r daith gyntaf wythnos diwetha de. Adda ac Efa yn teithio o Eden i'r anialwch oherwydd eu pechod nhw. Wel heddiw, i ni am edrych ar yr ail daith yn yr hanes sydd yn dod yn union wedyn, sef hanes Cain ag Abel, fel oedd Eilir yn sôn. Cain, ar ddiwedd yr hanes yma, yn cael ei yrru o'r tir. Yn cael ei yrru o'i deiliau, o'r arglwydd i'r dwyrain. So ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd Genesis 4, adnodau 1 i 16. Genesis 4, 1 i 16. Mae'r darlleniad ar y sgrin, ond os oes gennych chi Feibl, peth da i droi ato fe. Wel, cafodd Adda gyfathrach a'i wraig Efa, a beichiogodd ac esgor ar Cain. A dywedodd, dygais ŵr trwy yr arglwydd. Esgorodd wedyn ar ei frawd, Abel. Bugail defaid oedd Abel, a Cain yn trin y tir. Ymhen amser, daeth Cain ag offrwm o gynnyrch y tir i'r arglwydd, a daeth Abel yntau a blaenffrwyth ei ddefaid, sef ei braster. Edrychodd yr arglwydd yn ffafriol ar Abel a'i offrwm, ond nid felly ar Cain a'i offrwm. Digiodd Cain yn ddirfawr, a bu'n wynebdryst. Ac meddai'r arglwydd wrth Cain, pam yr wyt wedi digio? Pam yr wyt yn wynebdryst? Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymaradwy, ac oni wneud yn dda, y mae pechod yn llercian wrth y drws, y mae ei wanc amdanat, ond rhaid i ti ei drechu. A dywedodd Cain wrth Abel ei frawd, gad ni fynd i'r maes. A phan oeddent yn y maes, troes Cain ar Abel ei frawd a'i ladd. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Cain, ble ma dy frawd Abel?
meddai yntau. Ni yw ni, a'i fi yw ceidwad fy mrawd. A dywedodd Duw, beth wyt ti wedi ei wneud? Y mae llef gwaed dy frawd yn gweiddi arnaf o'r pridd. Yn awr, melltigedig fyddi gan y pridd, a agorodd ei safn i dderbyn gwaed dy frawd o'th law. Pan fyddi'n trin y pridd, ni fydd mwyach yn rhoi ei ffrwyth i ti, ffoadur a chrwydryn fyddi ar y ddeiar. Yna meddai Cain wrth yr arglwydd, y mae fy nghosb yn ormod i'n dwyn. Dyma ti heddiw yn fy ngyrru ymaith o'r tir, ac fy'n cuddir o ddwydd. Ffoadur a chrwydryn fyddaf ar y ddeiar, a phwy bynnag a ddaw ar fy nhraws yn fy lladd. Dywedodd yr arglwydd wrtho, nid felly. Os bydd rhywun ladd Cain, dielir arno seithwaith. A gosododd yr arglwydd nod ar Cain, rhag i neb a ddoi ar ei draws ei ladd. Yna, aeth Cain ymaith o oedd yr arglwydd, a ffryswylio yn hir nod i'r dwyrain o Eden. Ac ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Wel, cyn i ni neidio i mewn i ffocysu ar yr hyn sydd yn digwydd i Cain fel oedolyn, edrychwch yn sydyn ar yr adnod gyntaf, sydd yn y marc cyntaf i ni o drigaredd Duw yn ein darlleniad ni heddiw. Mae Efa yn cydnabod wrth iddi esgor ar Cain ei bod hi wedi derbyn y babi yma drwy'r arglwydd, mae hi'n dweud. Mae hi'n cydnabod taw rhodd gan yr arglwydd Dduw yw ei phlentyn hi. Rhodd trigaredd yw Cain. Nawr, mae gan bobl wahanol safbwyntiau ar beth yn union bydda Adda ac Efa wedi bod yn meddwl wrth ddal y plentyn newydd yma. Ond dwi'n methu helpu a meddwl bydda Adda ac Efa wedi cofio a ddewid yr arglwydd. Y bydda un yn dod, bydda'n sathru pen y sarf. A dyma Efa nawr yn dal plentyn. Yn siŵr bydden nhw wedi bod yn gobeithio, mae'r arglwydd di roi un i ni. Dyma'r un. Dyma'r un. Mae'r arglwydd wedi darparu. Ond wrth gwrs, ni'n gweld yn yr hanes, mae Cain yn dangos i ni, nid fe yw'r had sydd yn chwalu pen y sarf. Ac yn wir, mae'n dangos i ni i'r gwrthwyneb ei fod e'n ddyn sydd wedi gosod ei hun yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn pobl yr arglwydd. Fe welwn ni hynny wrth edrych ar yr hanes. Nawr, ni am ddilyn strwythur tebyg o'r wythnos yma i beth wnaethon ni wythnos diwethaf gyda Aaron. Ni'n mynd i ystyried yn y lle cyntaf ble mae Cain ar gychwyn ein hanes ni. Beth yw'r temtasiwn mae e'n ei wynebu, neu pwy yw ei elyn ef, a beth wedyn yw canlyniadau ei fethiant e. So fyddwn ni'n dilyn strwythur tebyg i be welon ni wythnos diwethaf. So yn y lle cyntaf, cwestiwn cyntaf, ble mae Cain ar gychwyn ein hanes ni heddiw? Yn yr anialwch, yn y wilderness. Ond anialwch, lle mae'n ymddangos, mae Adda ac Efa wedi setlo ynddo fe. Dywedodd yr arglwydd wrth Adda yn ei farnau y bydde Adda yn gweithio'r tir ac yn bwyta o'r tir drwy ei lafur e. Ac mae'n ymddangos ei fod a'i deulu wedi dechrau gwneud hynny. Maen nhw wedi setlo yn yr anialwch mwyn gweithio'r tir fel ffermwyr. Mae meibion Adda ac Efa, wrth iddyn nhw dyfu, maen nhw hefyd wedi ymroi i waith ffermwyr. Abel yr ieuenga fel bugail, a Cain fel ei dad yn gweithio'r tir. Dyn ni ddim yn Eden mwyach y cartref oedd yr arglwydd wedi darparu ar gyfer Adda ac Efa, ond mae dynolrhyw wedi dechrau gwneud cartref ar gyfer nhw eu hunain. Wedi dechrau amaethu'r tir yn yr ardal yna o gwmpas yr afon Eufrates. Drwy eu llafur nhw, maen nhw'n ceisio troi'r anialwch yn gartref. Ac yn y setting yna,
mae Cain ag Abel yn tyfu yn ddynion. Ac yna, yn adnod 34, i ni'n gweld ailfarc drigaredd yr arglwydd. Mae Cain ag Abel yn dod ag affrymau ger bron Duw. Weithiau, ni'n gallu sgipio dros yr adnodau yna mwyn cyrraedd, felly bydd ni'n ystyried yw uchafbwynt yr hanes. Ond mae rhaid i ni stopio wrth edrych ar adnodau 3 a 4 a chofio mae'r ffaith bod Cain ag Abel yn gallu dod ger bron yr arglwydd yn farc o'i drigaredd e. Mae'r ffaith bod y drws ar agor yn y lle cyntaf iddyn nhw yn farc o drigaredd yr arglwydd. Hyd yn oed yn y byd syrthiedig yma, mae Duw ar gael i'w geisio. Mae yna drigaredd yn hynny, i Abel ac i Cain. Mae Duw yn ei ras dal ar gael i'w geisio. Pam? Wel, oherwydd bod yr arglwydd yn amyneddgar. Mae drws trigaredd ar agor o hyd i'r rhai sydd yn dod ato mewn ffydd. A dyna, wrth gwrs, fel oedd Eilir yn gweud, dyna mae Abel yn ei wneud. Mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn dweud wrthyn ni, trwy ffydd yr offrymodd Abel i Dduw, aberth rhagorach na Cain. Trwyddi hi y tystiwyd ei fod yn gyfiawn wrth i Dduw ei hun tystio i ragoriaeth ei roddion. A thrwyddi hi hefyd y mae ef, ei fod wedi marw, yn llyfaru o hyd. Roedd gan Abel ffydd yn y Duw oedd e'n ei geisio, ac oedd ei rhoddion e'n dystiolaeth o hynny. Mae gan Cain yr un cyfle. Mae'r un cyfle gan Cain. Mae gan yr un cyfle i geisio'r arglwydd. Ond beth mae'r awdur i'r Hebreaid yn awgrymu i ni? Wel, lle oedd Abel wedi dod mewn ffydd, oedd Cain ddim. Sylwch, mae'n credu bod Duw yna. Mae'n credu bod Duw ar gael i'w geisio, ond dyw e ddim yn dod at yr arglwydd mewn ffydd. Dyw e ddim yn dod gan bwyso ar drigaredd yr arglwydd. Felly dyma lle mae Cain i gychwyn. Yn yr anialwch, gyda'r cyfle i ddod at Dduw, ond yn dod ato fe yn y ffordd anghywir. Dyw e ddim yn dod mewn ffydd. Beth yw'r temtasiwn mae Cain yn ei wynebu? Neu pwy yw gelyn Cain wedyn? Wel, wythnos diwetha, welon ni pwy oedd gelyn pennaf Adda ac Efa? Yr Adda ac Efa oedd heb ei corruptio ar y pwynt yna. Wel, y sarf, un oedd tu allan iddyn nhw, oedd ei gelyn pennaf nhw. Fe nath i temptio nhw, fe nath i twyllo nhw. Ond wrth gwrs drwy bechod Adda, a'r pechod sydd trwyddo fe nawr wedi dod yn rhan o natur pob person sydd yn fyw heddiw. Mae gan Cain elyn ychwanegol, fe ei hun. Gelyn Cain yw fe ei hun nawr, oherwydd bod pechod Adda wedi corruptio ei natur e. Sylwch, ym mhennod 4, does na ddim sôn am y sarf mwyach. Cain nawr, fel pechadur, fel un sydd nawr dan deyrnasiad yr un drwg, yw ei elyn pennaf ei hun. He's his own worst enemy nawr. Fe sydd yn dod â trychineb arno fe ei hun, drwy'r hyn mae'n ei wneud. Edrychwch ar adnodau 6 i 8 gyda fi. Ac meddai'r arglwydd wrth Cain, pam yr wyt wedi digio? Pam yr wyt yn wynepdryst? Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymeradwy, ac oni wneud yn dda, y mae pechod yn llercian wrth y drws, y mae ei wanc amdanat, ond rhaid i ti ei drechu. A dywedodd Cain wrth Abel ei frawd, gad i ni fynd i'r maes. A phan oeddent yn y maes, troes Cain ar Abel ei frawd, a'i ladd. Sylwch y peth cyntaf mae'r arglwydd yn gofyn wrtho fe.
Mae'n targedu rhywbeth sydd bellach yng nghalon Cain. Ei ddicter e. Mae'r pechod yma nawr wedi dod yn rhan o bwy yw e. Mae'r arglwydd yn rhoi gorchymyn i Cain, sylwch hefyd. Mewn ffordd, fel paralel i fel cafodd ei rieni e, mae'n rhoi gorchymyn bod rhaid iddo fe feistroli ei bechod. Ond does dim angen unrhyw beth bellach sydd tu allan i Cain i wneud iddo fe i bechu. Mae pechod nawr yn rhan o'i natur e, a mae'n ymdaflu i'w ddicter e, ac yn lladdu frawd. Mae'n dor calonus nag yw e. O edrych ar y cwymp, o fewn un cenhedlaeth, mae pechod wedi corruptio dynol rhyw i'r fath raddau bod llofrydd nawr yn y cenhedlaeth cyntaf ers y cwymp. Llofrydd. Ac o gyfnod Cain hyd heddiw, mae pawb sydd wedi cael ei geni gyda'r un natur syrthiedig yna, yr un tuedd at bechod. O'n i'n meddwl am hwn yn y car ar y ffordd draw. Sa'n gwybod faint ohonoch chi, falle wrth wrando ar bregethwyr gwadd falle yn dod i lefydd. Mae Genesis 3 yn un o'r darnau yna yn y Beibl, mae pregethwyr gwadd wrth i fodd yn dod a pregethu arno fe. A chlod i ddew am hynny, mae'n bwysig bod ni'n deall Genesis 3. Ond os ydyn ni eisiau edrych ar pwy ni wedi cael ein modelu ar fel petai, gath adda ei greu heb ei gyrryptio a wedyn nath ei syrthio. Y bobl cyntaf i cael ei geni gyda'r natur bechadurus yno nhw yw Cain ac Abel yn Genesis 4. Mae e mor bwysig bod ni ddim yn edrych ar Genesis 3 fel one-off. Cain ac Abel mewn ffordd yw'r prototype ar gyfer ni. Pobl sydd wedi cael ei geni gyda natur syrthiedig yn wahanol i adda. Taw fe yw ein pen ni fel petai tu allan i Grist, Cain ac Abel yw'r prototype ar gyfer pobl fel ni. Mae gyda ni heddiw elyn ar y tu allan i ni, Satan. Mae dal i fod gyda ni'r gelyn yna. Ond fel Cain, mae gyda ni elyn ar y tu fewn hefyd, sef yr hen ddyn yno ni, neu'r hen fenyw yno ni. Mae Dwight Moody yn dweud fel hyn, hwn yw un o hoff quotes fi gan bregethwr, yn sicr o America, ond mae'n dweud hyn. I have never met a man who has given me as much trouble as myself. Mae hynny yn wir i ni yn yr ystafell yma heddiw. Dim ots beth ni'n meddwl am beth mae pobl eraill wedi wneud i ni, we are our own worst enemy. Oherwydd bod gyda ni'r natur pechadurus yna, sydd wedi dod trwy cwymp adda, ond wedi cael ei pasio i bob un dyn ers hynny. Mae gyda ni elyn ar y tu allan, a mae gyda ni elyn ar y tu fewn, ond mae yna ras. Diolch i Dduw, mae gyda ni ras i ymladd y ddau. Iago 4:7-8. Felly, ymddarostyngwch i Dduw, gwrthsafwch y diafol ac fe ffi oddi wrthych. Nesewch at Dduw ac fe nesa ef ato chwi. Drwy nesau at yr arglwydd a drwy ymwrthod a Satan, drwy wrth sefyll, mae modd i ni frwydro'r gelyn sydd ar y tu allan. Mae yna ras i ni wneud hynny. Diolch i Dduw am hynny. A mae gennym ni ras hefyd i frwydro'r gelyn sydd ar y tu mewn. Rhodiwch yn yr ysbryd, ac ni fyddwch fyth yn cyflawni chwantau'r cnawd, Galatiad 5:16. Mae gennym ni ras i frwydro'r gelyn ar y tu allan a'r gelyn ar y tu fewn, drwy nesau at Dduw a drwy waith yr ysbryd yno ni. Mae'r arglwydd yn byw yno ni drwy'r ysbryd glân. Os ydych chi'n Gristion, mae Duw ei hun yn byw yno chi. Mae gennych chi elyn ar y tu fewn, ond mae gennych chi'r ffrind gorau ar y tu fewn hefyd. Mae gennych chi'r ysbryd glân. A be mae Paul yn ysgrifennu i'r Rhufeiniaid? Os ydych trwy'r ysbryd
yn rhoi arferion drwg y corff i farwolaeth, byw fyddwch. Mae yna ras drwy waith yr ysbryd yno ni i roi'r hen gnawd i farwolaeth, i giro y gelyn ar y tu fewn, i giro yr hen elen, yr hen geraint, yr hen lenora. Mae yna ras. Mae yna ras. Felly gaich annog chi bore yma. Os ydych chi'n teimlo'r frwydr yn erbyn pechod yn drwm, os ydych chi'n teimlo eich bod chi wedi llethu yn y frwydr, mae yna ras i helpu chi yn y foment, ond mwy na hynny, mae yna fuddugoliaeth. Mae yna fuddugoliaeth a mae yna ryddid. Achos mae pŵer pechod y mywyd y Cristion wedi torri. Drwy'r hyn mae Crist wedi gwneud, mae pŵer pechod wedi ei dorri. Mae pechod dal yna wrth gwrs ydy. Mae'r hen ddyn dal yna yn treial cico lanffys, ond ble mae'r hen ddyn nawr? Wedi ei groeshoelio. Mae yna fuddugoliaeth dros yr hen ddyn eisoes i ni. Mae rhaid i ni fyw yng ngoleuni'r fuddugoliaeth yna drwy hoelio'n llyged ni ar fuddugoliaeth Crist, ar y groes drosom ni. Os ydych chi yn Crist, bod yr hen berson dal yna, nid dyna pwy ydych chi mwyach. I chi yn greadigaeth newydd. Mae gennych chi natur newydd. Felly peidiwch a byw as if taw'r hen berson oeddech chi o hyd. Rhodiwch yn yr ysbryd. Y greadigaeth newydd. Dyna pwy ydych chi. Cerddwch yng ngoleuni y gwirionedd yna. Nawr wrth gwrs, yn anffodus i Cain, doedd hynny ddim yn wir. I Cain, yr hen ddyn oedd pwy oedd e. Dyna pwy oedd e, Cain. Nawr, cyn i ni edrych ar daith Cain, eto, sylwch eto ar drigaredd yr arglwydd ato fe. Fe sydd nawr yn dod at Cain. Fel nath e gyda Adda ac Efa, ni'n siarad gyda Aaron am hwn yn ystod wythnos yn amlygu hyn. Fel nath yr arglwydd ceisio Adda ac Efa, yr arglwydd eto sy'n ceisio Cain. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Cain, ble mae dy frawd, Abel, yr arglwydd sy'n ceisio fe. Meddai yntau, ni yw ni, a'i fi yw ceidwad fy mrawd. Cofiwch nôl i hanes Adda ac Efa. O leia yn eu hanes nhw, eu bod nhw yn ceisio beio ei gilydd, dyn nhw ddim yn dweud celwydd. Yn hanes Adda ac Efa, bod nhw'n ceisio beio gilydd, a dweud, y fenyw, hi nath roi'r ffrwyth i fi, y sarth, fe nath dweud wrthai. Oedd y pethau yna yn wir o leia. Ond yn achos Cain, mae effaith y cwymp di bod yn hollol gynhwysfawr. Mae Cain newydd lladd i frawd newydd roed yn y pridd, a mae'r arglwydd holl y lluog, holl wybodus yn dod ato fe yn gofyn ble mae dy frawd, Cain yn gweud, bo. Sa'n gwa? Mae'n amlwg dyw e ddim yn gwybod dim am Dduw. Bod e wedi dod ag offrwm ger i fronau, mae'n amlwg bod e ddim yn gwybod pwy yw'r arglwydd sydd yn gweld y cyfan. Mae pechod yn teyrnasu y mywyd Cain. Yr arglwydd wedi chwilio amdano fe, ond Cain wedi gwrthod yr arglwydd gyda chelwydd. Os rai ohono ni bore yma falle yn y lle yna? Neu wedi bod yn y lle yna yn ymwybodol o hynny? Mewn pechod, yn clywed gair gan yr arglwydd wedi dod i argyhoeddi, ond gyda chelwydd wedyn yn ceisio redirectio fe neu cuddio rhag y gwirionedd yna, bod yr arglwydd yn gwybod. Does dim cuddio rhag yr arglwydd Dduw. Ac os chi'n meddwl bod chi'n gallu, chi mewn perygl difrifol. Os taw dyna lle chi'n sefyll, lle mae'r arglwydd wedi argyhoeddi chi gyda gair, ond bod chi wedi dweud celwydd i hynny. Chi eisiau cuddio tu ôl celwydd, chi mewn lle difrifol. A dywedodd Duw,
Beth wyt wedi ei wneud? Y mae llef gwaed dy frawd yn gweiddi arnaf o'r pridd. Abel y cyfiawn wedi ei ladd gan Cain yr anghyfiawn. Dyma gysgod o'r proffwydi. Y proffwydi cyfiawn wedi ei lladd gan arweinwyr anghyfiawn yn Israel a Juda. Mae Iesu yn amlygu hynny i arweinwyr Israel a Juda, nag yw e? Mae'n dweud, ers Abel, i chi wedi erlyd y proffwydi. Ond wrth gwrs, yr holl bobl cyfiawn yna yn cael ei lladd gan yr anghyfiawn yn gysgod o'r camwedd mwyaf a fi erioed. Mab cyfiawn Duw yn cael ei ladd ar groes gan y bobl nath ei creu. Mab cyfiawn Duw yn cael ei ladd gan bobl oedd yn cael ei arwain gan Satan. Eto, mae'n anhygol i feddwl am drigaredd yr arglwydd. Mor anhygol yw ei ffyrddau, ei fod yn defnyddio pechod mwyn cyflawni ei bwrpasau. Dyw e ddim yn, wrth gwrs, yn achosi'r pechod yna, mae'n sofran dros bechod ac yn defnyddio camwedd o'r mwyaf mwyn dod â iachawdwriaeth i dyrfa lu o bobl. Drwy Crist yn cymryd ein lle ni ar Galfari. Mae Abel y cyfiawn yn cael ei ladd gan Cain yr anghyfiawn yn rhyw gysgod o hynny. Ond dyma ni nawr yn dod at ddiwedd y stori a'r daith. Mae Cain yn cael ei osod a'i yrru arno fe. Trowch chi adnod 11 gyda fi. Yn awr, melltigedig fyddi gan y pridd a agorodd ei safon i dderbyn gwaed dy frawd o'th law. Pan fyddi'n trin y pridd, ni fydd mwyach yn rhoi ei ffrwyth i ti. Ffoadur a chrwydryn fyddi ar y ddeiar. Fel cafodd Adda ac Efa ei yrru o Eden i'r anialwch. Maen nhw wedi gwneud cartref yna. Ond nawr mae Cain yn cael ei yrru eto ymhellach i ffwrdd o'i gartref e. Sylwch, mae'r felltith greiddiol fel petai yn dyfnhau. Oedd Adda drwy ei lafur i weithio'r tir a bwyta ohono fe, ond nawr i Cain, ti ddim hyd yn oed yn cael wneud hynna. Fydd yna ddim ffrwyth o'r tir i ti, Cain, oherwydd dy bechod. Mae'r felltith o un cenhedlaeth i'r llall jyst yn dyfnhau. Mae'n heartbreaking, nag yw e? Adnod 13. Yna meddai Cain wrth yr arglwydd, y mae fy nghosb yn ormod i'w dwyn. Dyma ti heddiw yn fy ngyrru ymaith o'r tir ac fym cuddur o'th wydd, ffoadur a chrwydryn fyddaf ar y ddeiar, a bydd pwy bynnag a ddaw ar fy nhraws yn fy lladd. Sylwch ar y rhagrydd sydd yn Cain fan hyn. Yn cwyno bod e'n cael ei guddio o wydd yr arglwydd, pan oedd ei hun yn ceisio cuddio tu ôl celwydd rhag yr arglwydd. Mae pechod yma, mae'n terrible. Ond eto, gras Duw, dywedodd yr arglwydd wrtho, nid felly, os bydd i rywun ladd Cain, dielir arno seithwaith. A gysododd yr arglwydd nod ar Cain, rhag i neb a ddoi ar ei draws ei ladd. Mae Cain yn teimlo'n had dynbau fan hyn. Y llofrydd yma yn meddwl bod y gosb yma yn ormod i'w dwyn. Mae e'n heiddi marwolaeth. Mae'n teimlo'n had dynbau. Ac eto, hynny, mae'r arglwydd dal yn trigarhau. Chi'n gweld gobeithio, mae hwn di taro fi am y tro cyntaf, dwi'n meddwl, bod fi wedi darllen trwy Genesis y penodau cyntaf, mae sawl tro. Wrth i bechod dynion syrthio yn is ac yn ddyfnach ac yn ddyfnach ac yn ddyfnach, pob cam i lawr, mae gras Duw yn dod yn ddyfnach ac yn cwrdd â nhw. Mae'n anhygol i feddwl, mor ddwfn mae dynol rhywun syrthio, mae trigaredd yr arglwydd yn parhau fynd yn ddyfnach eto.
Mae'r arglwydd yn drigarog yn y ffaith ei fod yn ddanfon ei ffwrdd a ddim yn ei laddau. A mwy na hynny, mae'n gosod y nod yma, y marc yma ar Cain. A sa'n gwybod beth yw hwnna, ond mae'n gosod y marc yma ar Cain, fel bod pobl eraill ddim yn ei laddau. Y pwynt yw hyn, yr arglwydd sydd wedi penodi ffawd Cain, fe sydd ar hawl i fywyd Cain, neb arall. A mae e'n dewis, bod ganddo fe'r hawl i gymryd fywyd Cain oddi arno fe yn y foment oherwydd ei bechod e, mae e'n dewis ymestyn ei fywyd e. Pam? Achos calon yr arglwydd, mae e'n amyneddgar a mae e'n dymuno i ddynion ym mhob man i edifarhau. 1 Timotheus 2:4. Ble mae e? Mae'r arglwydd yn dymuno gweld pob un yn cael ei achub ac yn dod i ganfod y gwirionedd. Dyna yw deheuad Duw. Mae'n dymuno gweld pobl yn troi ato fe. Mae agwedd yr arglwydd at Cain fan hyn, y llofrydd cyntaf, mae'n gosod her mor fawr ger ein bron ni. Oes gynnon ni galon fel yr arglwydd at bechaduriaid. Hyd yn oed y llofrydd sy'n lladd ei frawd, y gweithaf o bobl, ydyn ni yn dangos amynedd yr arglwydd yn ein agwedd ni atyn nhw. Yn dymuno i gweld nhw yn edifarhau. Y bydden nhw ddim yn marw, ond y bydden nhw'n troi ac yn derbyn trigaredd. Ydyn ni yn cyfleu yr un agwedd calon yn y ffordd ni'n ymwneud â phobl. Achos ystyriwch hyn, yr arglwydd sydd â hawl i fywyd pawb ar y ddaear yma, cyhyd a bod anadl yn ysgyfaint rhywun, mae hynny oherwydd bod yr arglwydd yn trigarog a bod e'n dal drws trigaredd ar agor iddyn nhw. Os mae person dal yn fyw ar y blaned yma, mae o oherwydd bod drws trigaredd ar agor iddyn nhw. Ydyn ni yn ymwneud â phobl fel tasa hynny'n wir? Gan gofio taw yr arglwydd sydd, eiddo'r arglwydd yw ei bywyd nhw. A'r galwad sydd arno ni yw i fynd a dweud wrthyn nhw mae'r drws ar agor. Mae'r drws ar agor i chi dderbyn trigaredd os newch chi droi at Dduw. 2 beth i orffen gyda bore yma. Falle bod rai ohonoch chi ar daith fel Cain nawr fel petai. Bo chi wedi pechu, wedi gwrthod cydnabod hynny, wedi cael eich gwynebu gyda gwirionedd y peth a'r goblygiadau ta beth, mae'r drws ar agor. Mae drws trigaredd ar agor. Hyd yn oed os ydych chi wedi treul cuddio eich pechod, wedi treul gwadu'r ffaith bod chi wedi pechu mewn rhyw ffordd, os ydych chi dal yn fyw heddiw, mae achos bod yr arglwydd yn amyneddgar a mae'n dymuno gweld chi'n troi yn ôl ato fe. Mae'r drws ar agor. A'r un peth ola i gloi wedyn. A mae hwn falle'n benodol i rai ohonoch chi sydd yn rieni, yn fwy eto i rai ohonoch chi sydd yn dadau. Mae pechod Cain yn dorcalonus. A nid just i Cain, wrth gwrs. Edrychwch, ni ddim wedi darllen ond trowch i ddiwedd Genesis 4, os oes gennych chi Feibl, ac edrychwch ar yr adnod olaf ond 1. Cafodd Adda gyfathrach a'i wraig eto, ac ysgorodd ar fab a'i alw'n Seth, a dweud, darparodd Duw i mi fab arall yn lle Abel, a mi Cain ei ladd. Ni ddim yn cael y manylion, ond rhyw ffordd mae Adda ac Efa yn dysgu beth sydd wedi digwydd i Abel. Falle bod Cain yn dod atyn nhw ac yn dweud, dwi wedi lladd eich mab chi. Falle bod yr arglwydd yn datgelu'r peth iddyn nhw. Naill ffordd neu'r llall, rhowch eich hunain yn sgidiau Adda ac Efa yn y foment yna. Ac ystyriwch be byddai'n mynd trwy meddwl nhw. Ar un llaw, galar dros Abel. Mae mab nhw wedi marw. Y mab Ienga, mae wedi cael ei ladd.
Yr ail beth wedyn, galar dros Cain. Drychwch be mae Cain di wneud. Ond ystyriwch wedyn be fydd yn mynd trwy meddwl nhw am eu rhan nhw yn hyn. Ni nath agor y drws i hyn. Adda ac Efa agorodd y drws ar gyfer y sefyllfa ofnadw yma. Wrth gwrs, Cain, a Cain yn unig sydd yn euog am ei bechod e. Nid Adda sydd yn euog am y llofruddiaeth, Cain sy'n euog. Fe sy'n mynd i wynebu'r gosb am hynny. Ond mae gan Adda gyfrifoldeb, achos fe nath agor y drws i bechod sydd wedi nawr mynd trwy natur ei feibion e. Jyst dychmygwch beth sy'n mynd trwy meddwl Adda ac Efa. Tasen nhw di dweud na i'r sarf, byddai'r stori'n wahanol. Ond fel y rhieni cyntaf, agoron nhw'r drws i bechod a corruptio natur dynol rhyw. A wnaethon nhw weld hynny o flaen eu llygad nhw y marwolaeth plentyn. Mae'n hollol heartbreaking. Nawr, dyma'r pwynt olau. I chi sydd yn rieni, neu rhyw ddydd a fydd yn rieni, dyw a'i mynd. Dyw hwn ddim yn paralel hollol ynghlwm ar testyn. Mae'n rhywbeth unigryw am y ffordd mae Adda yn rhiant cyntaf i ddynol rhyw, ond mae yna egwyddor yma yn sicr i ystyried. Fel rhieni, be ydych chi yn agor y drws arno fe sydd yn mynd i ddylanwadu ar eich plant? Yn fwy penodol na hynny eto, oes yna bechod yn eich bywyd chi neu'n rhan o'ch natur chi, eich chi'n tueddu ato fe, mae rhaid i chi feistroli lles eich plant chi. Boed hynny'n wylltineb, colli tymer, trachwant, cariad at arian, diogi, beth bynnag yw e, os oes yna drws di gael ei agor i bechod yn eich cartref chi, bydd e'n dylanwadu. Fe fydd yn dylanwadu. Mae rhaid i ni warchod plant rhag hynny. Dwi'n mynd i gymryd bod chi ddim eisiau bod fel Adda ac Efa, lle 20 mlynedd lawr y lein, mae plentyn yn dod atoch chi mewn pechod dwfn, a mae yna dor calon ddwbl. Tor calon yn y lle cyntaf dros y plentyn a'r goblygiadau dros eu pechod nhw, ond wedyn sylweddoli, taswn i di meistroli mpechod i adre pan oedd hwn yn blentyn. Bydde wedi gwarchod rhag hyn. Mae rhaid i ni weddio y bydde'r genhedlaeth nesaf yn cael ei amddiffyn rhag ein pechod ni a'i ganlyniadau fe. A fel rhan o hynny mae rhaid i ni weddio y byddem ni yn genhedlaeth dduwiol ger bron y genhedlaeth nesaf. A wrth gwrs, mond yr arglwydd sy'n gallu gwneud hynna yno ni. Felly mae rhaid i ni bwyso arno fe, mae rhaid i'r ysbryd fod ar waith yno ni. Ond dyna yw'r nod. Ein bod ni, os yw'r genhedlaeth nesaf yn pechu, bod nhw ddim yn gwneud hynny oherwydd bod nhw wedi gweld pechod yno ni. Maen nhw dal yn syrthiedig wrth gwrs. Fel y genhedlaeth nesaf, ar un nesaf, ar un nesaf a ddaw. Ond ein nod ni yw i fod yn dduwiol ger I bron nhw. Gobeithio bod yma, I ni wedi cael yn atgoffa wrth edrych ar ddyfnder pechod dynolryw. Mor ddwfwn yw trigaredd yr arglwydd. Hyd yn oed yn y sefyllfaoedd mwyaf erchyll a thorcolonus. Amen.